Zoo siab hnub no rov qab tuaj ntsib tsoom phooj ywg saum huab saum cua dua. Nyob rau hnub no coj peb mus nroj ncig teb chaws na. Qhov nej pom ntawm no ces yog txoj kev mus Npoo Kaub na, mus ntawm Koom Tw mus rau pem Huab Xais no na. Ntoo ntawm nruab nrab no ne, lawv tab tom rhawv tshiab ces kev ncho pa lug li nej pom ntawm no xwb. Mus ces txhua niaj txhua zaug ces kho siab zim zaum no ces pluav tshauv ces npau tsheb tas li. Cov caij tsheb cav ces yeej tsis pom qab yuav mus kev li ne. Pluav tshauv ces tas li uas rau huab niab xwb. Twb tsis yog zoo rau huab niab, rau huab niab hab tseem mus tau. No ces nkaus tsaus ntuj kuj tsis yog li ne, pluav tshauv haib dhau li. Ces kuv tias rau huab ces yus taws qhov muag tseem pom tom ntej ne yom. Ho cov pluav tshauv ntawm no ces yog ib co yus taws qhov muag los yeej tsis pom li na. Kev ces rau nplij nploj nplij nploj kawg nkaus li os, nqis hauv pas hawv xwb na yom. Ces cov phooj ywg sawv daws leej twg yog tseem yuav npaj siab mus rau sab Npoo Kaub no ces yog mus txoj kev no ces nej yuav tsum muaj xov tib na. Thiab yog mus tsheb cav xwb ces xav tias tsis cam pes tiag tiag ces tsis txhob mus los kuj tau na yom. Yog tias kiam phob mus tsheb loj no los kuj zoo na, no ces tsis hais tias yuav thov peb teb chaws Nplog ne yom, qhov no ces muab tham ua kev hais tias mus kom muaj xov tib zoo li lub tsheb cav los no, yeej los ib plhaw ib plhaw los xwb ne yom. Pluav tshauv ces nrov puas nploj li xwb na, nplij nploj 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 mus xwb ne. Ces muab tham rau cov phooj ywg yuav mus nroj ncig teb chaws li ho yuav mus rau sab Npoo Kaub ces kom nej mus, nej muaj xov tib mus ces mus tsheb loj thiaj xab duaj rau nej ne yom. Tias lawv ces tab tom kho txoj kev, txoj kev no lawv kuj muab kho ncaj heev os. Lawv tsis tsaws txoj qub ne yom, qhov ncaj thiab lawv kuj ua tsaws txoj qub muab khab nyam ntxiv kom dav, kom dav dav xwb ho yog tias qhov nkhaus no ces lawv txiav tus yeeg ntawd ne. Kab tias xyoo tom ntej no thiab ces tej zaum yuav zoo khiav heev ne yom. Txoj kev no ces yuav zoo khiav heev tab sis tam sim no ces nyob rau qhov lawv tab tom tsim kho no ces kuj yog ib qho uas yuav tau maj mam mus maj mam los ne. Xws li nej pom ntawm no, pluav tshauv yeej yog pog tuaj xwb no twb yog ntu uas zoo lawm ne. Tej ntu haib haib ces yuav yeej tsis pom li os. Tsis pom tom ntej yus ces kawg maj npaum cas los yuav tau ntses xwb ne. Yuav tau ua siab txias txias maj mam mus xwb ne. Ntawm no ces dhau plaws ntawm Koom Tw los pem toj me ntsis ne, hla dej Nab Khoom sab tid lawm. Coj peb mus saib ua ke hais tias kev mus nyuaj npaum li cas ne. Yog hais tias tsis cam pes ces kuj yuav tsis mus tsheb cav ne. Teeb theeb tias lawv cov es nyob hauv liaj teb ncig ze ntawd ces yog cov ntoo no ces dab nthuv xwb, khub tsawv pes tsawg txheej rau saud li. Tej xyoob tej ntoo uas nyob ntawm ib ncig no ces dab nthuv xwb os. Cas plas los yog plas av ua rau nws dai dias nplooj ces dai dias xwb hos twb tsa tsis taus li lawm. Txhua niaj txhua zaug ces mus li ntawd 4 xuab moos kev ces lawv txog ntua pem Huab Xais lawm ne. Zaum no ces 6 xuab moos ne, yog koj khiav kom yooj yooj lub tsheb thiab ces 6 xuab moos mus txog. Yog ib txhia lawv kuj tso ceev ceev thiab mas ces tej zaum kuj yuav tsis txog thiab, tab sis yus kuj ntshai ntshai thiab ne yom, rau qhov tias nyob rau txoj kev ces nws nplij nploj nplij nploj xwb ces xyov dab tsi nyob hauv tsis paub li na. Los ntshauv ces pis pooj xwb ces xyov tias muaj pob zeb muaj pob av muaj dab tsi qhuav taub li cas twb tsis paub li ne. Qee zaum ces yus khiav mus ces pub tej lub qhov kwj deg ces nws tsheb tsa hlo tsa hlo, tej zaum ces tsoo tej lub pob zeb ces nthooj ib nthooj lawm li. Ces yeej tsis kam tias yuav khiav ceev ne. Kuv ces khiav 20 30 20 30 li ntawd xwb na. Ho nyob rau tej qho li no ces lawv twb muab khawb ib kheej ces tshuav ib kheej ces txaus tsheb mus xwb ne yom. Txaus ib lub mus xwb ces yog lawv los lawm ces yus tau zam. Yus mus lawm ces lawv tau zam yus thiaj mus tau xwb, nws tsis kev nqa, tsis txaus sib zam lawm ne, tsis txaus mus ua ke lawm ne. Nyob txoj kev no ces cov phooj ywg, tom ntej no mas kuj yuav vam meej thiab, tab sis tam sim no mas tseem nyob rau qhov lawv tab tom tsim kho no ces ua siab ntev khiav xyoo no ib xyoos na cov phooj ywg, tau txoj kev no. Tas xiab nyiaj li ib xyoo ces txoj kev no yuav zoo lawm, lawv ua tshab thiab lawv ua thoob taws lawm, ces peb yuav tsis tau thiaus txoj kev nyuaj nyuaj li no lawm ne, peb yuav mus rau txoj kev mus yooj yim los yog tshav ntuj ntsig lawm los kuj muaj li. Ces coj peb mus saib kev ntoj ncig nyob rau txoj kev mus Xeev Npov Kaub li no xwb, ua tsaug ntau.